Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмы бон. Тӕригъӕдмӕ сӕ ничи ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Иннӕ адӕм ӕмрӕнхъ лӕууынц, сӕхи алыгъуызон дӕсныйӕдты фӕлварынц, кӕцыдӕртӕ та спорты бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм тырнынц. Нӕ уацхӕссӕг уын радзурдзӕн, инвалидты къӕлӕтджыны чи бады, уыдоны цард уарзондзинады тыххӕй. Ӕвӕдза, цас бӕллицтӕ уыд ӕвзонг лӕппуйы зӕрдӕйы, фӕлӕ Цӕрикъаты Амурбегӕн йӕ цард доны тӕбӕгъау фӕфӕлдӕхт. Ӕртӕ азы размӕ фыдбылызы бахауд. Ӕрыгон футболистты командӕ ерыстӕй хӕдзармӕ сцӕйздӕхт. Цы хӕдтулгӕйыл цыдысты, уый фӕндаггон бӕллӕхы бахауд. Амурбегӕн йӕ астӕуыхъӕд ӕвзӕр цӕф фӕцис. Уӕдӕй фӕстӕмӕ инвалидты къӕлӕтджыны бадгӕйӕ баззад. Фӕндаггон фыдбылыз куы ӕрцыд, уӕд ӕй ӕз минутырдӕгмӕ бамбӕрстон, мӕ астӕухъӕд хъыгдард кӕй баййӕфта, уый. Уымӕн ӕмӕ мӕ къӕхтӕ нал ӕмбӕрстон, мӕ буар тынг рыст. Уый фӕстӕ рынчындон, операци, тӕрсгӕ нӕ фӕкодтон, ӕмбарын ӕй, ноджы ӕвзӕрдӕр фӕстиуджытӕн сӕ бон ӕрцӕуын кӕй уыд, уый. Автобусы 15 лӕппуйӕ уыдыстӕм. Уыдон дарддӕр хъазынц футболӕй. Уый та мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Ахӕм цардыуагмӕ ӕрыгон спортсмен ӕппындӕр цӕттӕ нӕу. Ныртӕккӕ дуканимӕ, киномӕ, суанг ма уынгмӕ рацӕуын дӕр лӕппуйӕн зын у. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн нӕ республикӕйы хъӕугӕ мадзӕлттӕ арӕзт нӕй. Уымӕ гӕсгӕ сын горӕтмӕ рацӕуын зын у. Амурбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕхиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕртты руаджы ирвӕзынц. Фыццӕгӕм уӕладзыджы цӕрын. Мӕ фыдимӕ иумӕ фатермӕ схизӕн сарӕзтам нӕхи хъаруйӕ. Фадат мын фӕзынд иунӕгӕй мӕ хъуыддӕгты фӕдыл рацӕуынӕн. Раздӕр пандустӕ ис нӕ горӕт ӕви нӕ, уымӕ мӕ хъус нӕ дардтон. Фӕлӕ ныр къуылымпытӕ ййафын куы райдыдтон, уӕд сӕ бамбӕрстон. Амурбеджы хуызӕттӕ нӕ республикӕйы бирӕ сты. Ахӕм хуызы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны нымӕц 17 000 адӕймаджы бацис. Ӕрвылбон сын сӕ цард фӕрогдӕр кӕныныл архайынц. Сӕйрагдӕр та се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕныныл. Ахӕм федералон программӕмӕ гӕсгӕ куыст ног азы дарддӕр кӕндзысты. Мах куыстуат хъӕугӕ дзаумӕттӕй ифтонг кӕнӕм. Уый нын нӕ куысты авналӕнтӕ парахатдӕр кӕны. Нӕ сӕйрагдӕр нысан, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн сӕ низ фӕрогдӕр кӕнын. Цӕрикъаты Амурбегыл 39 азы цӕуы. Уыдонӕй дыууын йӕхи фӕлвӕрдта футболы. Афтӕ йӕм Цӕрикъаты Амурбегыл 39 азы цӕуы. Уыдонӕй дыууын йӕхи футболы фӕлвӕрдта. Афтӕ йӕм каст, ӕмӕ спорты йӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕд сты. Фӕлӕ та йӕм цард йӕ мидбылты бахудт. Ныр йе ргом спорты ног хуызмӕ аздӕхта. Рапирӕ йӕ къухмӕ иу мӕй размӕ райста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй тохы бацӕугӕйӕ фӕхъуыды кӕны ӕрмӕст уӕлахизыл, йӕ хъару ӕнӕвгъауӕй хардз кӕны тренировкӕты. Почему фехтование? Фехтовани цӕмӕ, фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ дзы футболимӕ иудзинад ис. Кӕмдӕр дзы ныхмӕлӕууӕджы фӕсайын хъӕуы, кӕмдӕр цырд фезмӕлын. Мӕ зӕрдӕ та мын ӕппӕты тынгдӕр уымӕн балхӕдта ӕмӕ олимпаг хъӕзтыты хуыз кӕй у. Мӕ фӕндтӕ, мӕ хъуыдытӕ баст сты спортимӕ. Амурбег сӕрмагонд залы архайы. Ам спортсментӕм уӕлдай цӕстдард ис. Ам сӕ ничи дих кӕны. Уӕдӕ тӕригъӕдмӕ дӕр не нхъӕлмӕ кӕсынц. Уымӕн ӕмӕ сты профессионалон спортсментӕ. Ерыстӕм куы фӕцӕуӕм, уӕд Беслӕны аэропортмӕ фӕндагыл Амур фӕбады йӕ инвалидты къӕлӕтджыны. Уымӕй уӕлдай ма фӕласы фехтованийы сӕрмагонд къӕлӕтджын ӕмӕ йӕ дзаумӕттӕ. Афтӕмӕй атӕхӕм. Амурбег зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Йӕ размӕ бирӕ хӕстӕ ӕвӕры. Фӕнды йӕ паралимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау суӕвын. Фӕлӕ царды йе стырдӕр бӕллиц у инвалидты къӕлӕтджынӕй сыстын. Бантысӕд ын. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.